Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, źródło wszelkich bytów, gdy skończyłeś swoje dzieło, napełniłeś całą ziemię darem bogactw nieprzebranych. Już skończony ogrom świata, wtedy nastał odpoczynek, aby dla nas był przykładem odzyskania sił po pracy. Pomóż nam, prosimy, Panie, opłakiwać błędy życia, zawsze spełniać cnót nakazy, by zasłużyć na Twą łaskę. Kiedy zaś nadejdzie groza przed straszliwym Twoim sądem, daj nam wspólnie się radować Twym pokojem wiekuistym. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Proście o pokój dla Jeruzalem. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Proście o pokój dla Jeruzalem. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy poranka. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho
na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dusza moja oczekuje Pana, bardziej niż strażnicy poranka. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Chrystus nie sam siebie okrył sławą, przez to, że stał się arcykapłanem. Ale uczynił to ten, który powiedział do Niego: Ty jesteś moim synem, jam Cię dziś zrodził. Za dni ciała swego z głośnym wołaniem i płaczem zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Mamy mocniejszą, prorocką mowę. A dobrze zrobicie, jeżeli będziecie przy niej trwali jak przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta, a gwiazda poranna wzejdzie w waszych sercach. To przede wszystkim miejcie na uwadze, że żadne proroctwo Pisma nie jest dla prywatnego wyjaśnienia. Nie z woli bowiem ludzkiej zostało kiedyś przyniesione proroctwo, ale kierowani Duchem Świętym mówili od Boga święci ludzie. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Od wschodu aż do zachodu słońca
niech będzie pochwalone imię Pana. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Niech będzie pochwalone imię Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. Jezus Chrystus napełnia radością wszystkich, którzy w Nim pokładają nadzieję. Zanieśmy więc do Niego ufne błagania. Wysłuchaj nas, Panie. Wierny Świadku i Pierworodny spośród umarłych, Ty własną krwią obmyłeś nas z grzechów. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali o Twoich wielkich dziełach. Wysłuchaj nas, Panie. Niech powołani przez Ciebie głosiciele Ewangelii będą zawsze wiernymi szafarzami tajemnic Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Królu Pokoju, niech zstąpi Duch Twój na tych, którzy sprawują rządy nad narodami, aby troszczyli się o ubogich i pokrzywdzonych. Wysłuchaj nas, Panie. Okaż swą pomoc cierpiącym z powodu rasy, koloru skóry, pochodzenia, języka lub przekonań religijnych. Niech doczekają się uznania swych praw i ludzkiej godności. Wysłuchaj nas, Panie. Dopuść do udziału w wiecznym szczęściu tych, którzy w Twojej miłości zeszli z tego świata. Obdarz ich radością, razem z Dziewicą Maryją i Twoimi świętymi. Wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, okaż miłosierdzie swoim wiernym i pomnażaj w nich dary swojej łaski, aby pełni wiary, nadziei i miłości zawsze wiernie zachowywali Twoje przykazania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.